Hello, hello guys. Nabonchauvin nikho pha. Tuni a tua video hung ki upload di pen hi, hiche video hi, hiche video chunga hi thu keima in thu themkhat seinom kanei in, hiche la hi ken kasep ahin, asa chu U Lalpajo in, U Lalpajo Sanate khun eisahpeh ahin na. Hiche la hi ningkum, kum masa langa chu kisem ahitan, lyrics seh seh hi na, la hi aman louna dinga hi kakikoi, YouTube ma kakikoi nom in, tuni hi, tuni nikho hi date 20 ahin, tuni nikho mama hi kan upload nom, ajeh chu tuni date April 20, tuni a hi kapa in eidalhah nikho ahin, ajeh chu April 20 ni mama ka upload nom na hi, athi ni, kapan eidalhah ni u hi kisumil louna dinga na. Anikho ni chan a hi kan ki upload nom ahin, hiche la kahin, kapa dinga la kahin sep lona hi, thu thel themkhat kasei nom in na, kapa hi cancer vei ahin, RIMS Hospital a ho ana um ahin, ken jong kahe, ong kahet lou lou, ka in, ka u hin, ka upa hin eiseipeh in, hepa adammo in, hospital a um in, doctor hon damdoh talou ding ahi e atiuve anti a, hi asei phat a hi kei kalungdong jing in. Kapa dammo in damdoh lou ding tai kiti nilhah hi kei kalungdong jing in tin kakap hi chu, kalhase in tin kakap. Hile, jan pung 1 pung 2 keiho a hi kakap in tin, hile ka in ta ka umna teni, Singapore a ka in nei teni, ka umna teni hin eihung mu, ajah hon hin dan chu, hung thou hon in tin, ipi nati ham tia eidoh hon in tin, keiin kapa hitin adammo in hiti khati ahin, hiti ti ahi e kati le amani jong hin sot tah pung 3 lang gei hi eijol hon hi chu, eijol hon te eikol hon a katung tung hoi tia ol ol a eibehpeh hon in tin, ama thilou ding ahi e ati hon in tin, amani hin ka in nei teni hin sum, eiho sum 20,000 na eithotpeh hon hi. Amani sum a chu kapa kijenna dingin 20,000 eipeh hon in, kapa chu amanin sum peh hon in chun akijen in, ahivanga keima thalou tah le keima sum lou tah hi kapa hi cheng khat na kana kijen jou lou jeh ahin, kapa in eidalhah chung uva hi lockdown lai tah hin in lang jong kiche thei kit lou. Akivui hen lang athi alim amel jong chu gal a kona achaina dinga kimu jing ahin. Kei chu lockdown lai hi da le ka in nei tenin eisol hon dia lockdown lai hi a flight jouse jong kikhah kit in tin kiche thei lou. Iti vang chu ahi thei lou, jing kiche thei lou. Kapa chu ahinkhoa chu amel kimu lou ahitai, achena chu. Hiche la hi kaseppeh jouva, hung kisep jouva hi, kei jong kalungmong dom ta, ama jong alungmong tan titi ahi na. Kalungthim a um jeh a hi kalhase ji talou. Kapa hi damdoh lou ding tai doctor hon ati vang uva chu, lou kap mai mai a chu hai hai thei hing hing thei hi in na, lou man chu 10,000 cheng kap khat na chu 7,000, 10,000 dih dih cheng hi in chi jeh a chu hiche kijenna ding ahin, ahai hu umna ding mai mai a chu kijen ahi in chi jeh a chu sum tam lutna ahi na. Chi jeh a ken chi lai tah chu cheng khat na kana kijen man lou jeh a hi tuni gei a kalhase ji in. Hiche jeh a hi kapa ngaina thu hi la cheng kasutna tua hi la cheng hi U Lalpajo in la eiseppeh a, tunia hi ama geldoh jingna dinga hi kahin kikoi nom na. Angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen, kakipah e. Samul limsa mil ni umlou, o ngai chun lou. chung